hite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Pardenggan basa do Jehovah, tahu partano batoa di ari hagugutan, jala ditada do akka namar haposa tu ibana. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan na sokkal jalan abonar, dialohodo na gijang marroha, jala dipati bohodo na serep marroha, alani i hupangido hami tuho, sai ramoti hami, asa unang jukat hami, unang gijang rohanami. Alai togu-togu hami marhite-hite todim, asa uduk, serep, tobok jala burju rohanami diadopan ni halak saluhut, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hatani debata nagabi sikat nipatik di parminggota di Sadarion, tersurat di Galatia bidu onom ayat 10 songonoma didok disi. Dukon nii gabe toguma rohamuna di bagasan Tuhani, dohot di bagasan hagugu onna na togui. Olak nido sahatna atong rak mahita mangidogogo sian Tuhata. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na hobar tupatikmi. Amin. Oh
Tapauduk ma rohatta tuadopan ni debata, lahomanopoti dosata nagudangi martangiang mahita. Ale amanami jala debatanami nadiban wagijang, para siroha na sumurung midahami. Huparhatutu jala hutopoti hamido, dosa dohot pangalalsion nami nagudangi di julum. Tatap hami marhite-hite asini roham, jala sesama dosa nami saluhutna, ala ni pakokop ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Amin. Tabegema baga-baga ni debata taringo tu hasesani dosata. Para siroha jala pardenggan basa do Jahoba, labbat tarimas jala para siroha godang. Dang dibahet tu hita hobbar tu akka dosata, jala dang dibalosso tu hita hobbar tu akka hajahatota. Songo nasini rohani ama-ama mida akka anakna, asini rohani Jahoba di akka namak kabiari ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Hatani debata nagabe turpuk epistel di Parminggota di Sadarion, tersurat di Lukas bidu 14, mamuka sian ayat 25, sahat rodi ayat 30, tajahama margati sorin, dimulai hamima sian ayat 25. Alai torob do halak namad dongani ibana, jadi umusorma ibana, nin nama madok nasida.
dang tarbaen gabe sisyaku, halak na sumanuhuk silang na tu ibana, laho mangihut tonau. Unang dipauli jolo o jahanna, hape dang tuk gogona pasat tosa, gabe surahan ni sudi halak na mardida saimada. Ise raja na borhat marmusu mangalodongan na raja, na sojumolo hudul mamikiri, manang natardo pakosa mardongan saloksa soldadu alonai, naro manahau ibana mardongan dua loksa. Hamupe, dang tarbahen agya ise hamu gabe sisyaku, anggo so tartadikosa nasa na di ibana, ido sahatna, martua doakan atau mangihon hatani debata jala nau piosa. Amin. Tabegema edde puji-pujian sian kur ina para hari Kamis HKBP Malang.
Marede hita sian bukede nomor 710 ayat napatoluhon dohot napaopaton. Tidak koma haporsiautai songon nahina tidak koni dongata sahaporsiau di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo nasohatu dosan na tumo palangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean si Antondi porbadia adorang sohabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tu banuatoru dung ditanom na mulak mangolu di hari patoluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate au porsea di tondi parbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan alak Kristen aku dohot di hasesani dosa dohot di hatai na madok mulak mangolu dosogo daging ni halak naung mate dohot di hanguluon na sora suda. Amin. Tabegema ede puji-pujian sian kor ina HKBP Denpasar.
KBG ma katiting namasa di tonga-tonga ni Huriata. Warta pada minggu ini, yaitu minggu yang ke-12 Dung Trinitatis. Topik semua nyata di hadapan Tuhan. Pelayanan di Pospel HKBP Tabanan berjalan dengan baik. Yang berikut pelayanan minggu ini dapat kita lihat di warta yang telah diberikan oleh Situasi Sektor kepada kita semua. Kebaktian rumah tangga untuk hari Jumat tanggal 9 September 2022 diadakan di 3 sektor. Yang pertama di sektor 1, keluarga TDJ Manurung, Inang Borutorus, alamat Jalan Kesuma, Bangsa 3 nomor 5, Gatot Subroto Barat, Denpasar. Di sektor 2, di keluarga P. Galingging, Si Galingging, Inang FJ Borusilaen, alamat Warung Sopo Uli, Jalan Letda Tantular nomor 4, Dangin, Puri, Kelot, Kecamatan Dentim. Di sektor 8, keluarga FS Sitorus, Inang Borusiregar, Perumahan Palapa Kencana, Jalan Palapa 11A 40 Denpasar. Acara bahasa Batak. Kunjungan gerejawi. Pada hari ini, Minggu tanggal 4 September 2022, gereja kita menerima kunjungan rohani dari seksi Paropuan INA Parari Kamis HKBP Malang sejumlah 25 orang yang dipimpin oleh Amang Pendeta P. Sihotang STH. Mulia temanang di Amang Padita nami narap dohita saunari marminggu di gereja HKBP Denpasar. Pada hari Minggu tanggal 11 September 2022 yang akan datang, gereja kita menerima kunjungan rohani dari Punguan Inahanna HKBP Balikpapan, Resort Kalimantan Timur, Distrik 27 Borneo, sejumlah 20 orang yang dipimpin oleh Amang Pendeta Pansur Sijabat. Rombongan akan mengikuti ibadah di jam 10 seperti hari ini. Yang berikut warta pernikahan, warta pertama. Akan menerima pemberkatan nikah. Calon mempelai laki-laki, nama Insinyur Andre Meisa Hasiholan Pangihutan Sihombing, lahir 8 Mei 1989, baptis 28 Juni 1992, sidi 10 April 2005. Anak dari Amang Kolonel Purnawirawan MP Sihombing, Inang SMJ Boru Hutauruk. Alamat Jalan Palapa 8 nomor 14X, Jemaat HKBP Denpasar Resort Bali. Calon mempelai wanita, nama Juliarta Lamtiurma Borusianturi, lahir 8 Juli 1996, baptis 25 Desember 1996, sidi 5 Juni 2022. Anak dari Amang Damos Yanturi Nahinan, Inang Rosma Boru Silalahi. Alamat Jalan Kartini, Blok C, GS nomor 5, Bekasi. Jemaat HKBP Durenjaya,
Resort Durenjaya, Bekasi. Ikat janji Manang Partupolon telah dilaksanakan pada hari Jumat, tanggal 27 Agustus 2022 di HKBP Siantar Sawah, Resort Siantar Sawah. Dan pemberkatan nikah akan dilaksanakan di HKBP Denpasar Resort Bali pada hari Sabtu tanggal 17 September 2022 di HKBP Denpasar Resort Bali pukul 10 WITA. Yang ketiga, perubahan jadwal kebaktian anak sekolah minggu HKBP Denpasar. Mulai hari Minggu tanggal 11 September 2022 yang akan datang, kebaktian sekolah minggu berubah menjadi masuk pukul 15 WITA atau jam 3 sore. Dan sekalian akan dilanjutkan untuk latihan persiapan Natal. Kebaktian anak sekolah minggu pagi dan siang akan ditiadakan sampai selesainya pesta Natal kategorial sekolah minggu. Dihimbau kepada seluruh orang tua yang memiliki anak sekolah minggu untuk mengantarkan anak-anak kita untuk mengikuti kebaktian di jam 3 sore. Yang berikut, Pesta Puncak Tahun Kesehatan HKBP Distrik 17 IBT. Sesuai program HKBP Distrik 17 IBT, maka akan diadakan Pesta Puncak Tahun Kesehatan pada Minggu tanggal 11 September 2022 di Surabaya, yang dihadiri seluruh jemaat Regio Surabaya. Jemaat yang di luar Surabaya akan mengikuti di gereja masing-masing dengan mengikuti tata cara ibadah yang akan dikirim oleh distrik dalam ibadah tersebut. Kita akan mengumpulkan persembahan yang diperuntukkan untuk distrik dalam membangun sending di daerah pelayanan HKBP Distrik 17 IBT. Pembentukan Panitia Umum Natal HKBP Denpasar tahun 2022. Sesuai dengan program Huria, HKBP Denpasar tahun 2022 akan dibentuk Panitia Umum Natal tahun 2022 dari sektor 5 dan 6. Diharapkan kepada jemaat dari sektor 5 dan 6 agar membentuk kepanitiaan yang dipimpin oleh situa sektor 5 dan 6. Yang berikut, rekrutmen guru sekolah minggu. Sesuai dengan program gereja, maka akan diadakan rekrutmen guru sekolah minggu sebanyak 4 orang. Bagi jemaat yang bertalenta untuk mengajar anak-anak sekolah minggu agar mendaftarkan diri kepada Ketua Dewan Koinonia atau Sekretaris Jemaat. Gereja kita akan menerbitkan SK guru-guru sekolah minggu periode 2022-2024 pada bulan November 2022. Demikian warta ini disampaikan, mohon berkenan. Tuhan Yesus memberkati. Yang berikut rangkaian acara Pesta Gotilon tahun 2022. Dalam rangka acara Pesta Huria HKBP Denpasar 2022 Manang Pesta Gotilon, gereja kita akan mengadakan perlombaan. Yang berikut bagian A, lomba bernyanyi dan fashion show untuk anak sekolah minggu diperlombakan dalam 3 kategorial, yaitu lomba fashion show untuk sekolah minggu kelas Ayub dan Yunus. Kedua, lomba bernyanyi kelas Amsal dan Kronika. Yang ketiga, lomba bernyanyi kelas Mika dan Joshua. Dilaksanakan pada hari Sabtu
8 Oktober 2022. Pendaftaran dimulai hari Minggu 28 Agustus sampai 17 September 2022. Peserta menyanyikan 2 lagu. Yang pertama lagu wajib Sadama Rohata Marhobas, dan lagu pilihan yaitu lagu rohani bebas. Kegiatan ini akan disiarkan di YouTube live streaming melalui channel HKBP Denpasar. Bagian B, lomba bernyanyi antar sektor. Lomba bernyanyi antar sektor di mana setiap sektor mewakilkan maksimal 2 peserta, boleh dengan penampilan solo, duet, maupun vokal grup, dan pesertanya terbuka dari remaja sampai lansia. Kegiatan akan dilaksanakan 2 kali. Sabtu tanggal 24 September 2022, pesertanya dari sektor 1 sampai sektor 6. Untuk tanggal 1 Oktober 2022, pesertanya dari sektor 7 sampai sektor 11. Peserta menyanyikan 2 lagu, yaitu 1 lagu wajib, judulnya Sadama Rohata Marhobas, dan lagu pilihan dari buku Ende, Kidung Jemaat, dan PKJ. Pendaftaran melalui situs sektor dibuka mulai pada hari Minggu 28 Agustus sampai 17 September 2022. Pengumuman pemenang dilakukan di acara puncak Pesta Huria Manang Pesta Gotilon tanggal 6 November 2022. Kegiatan ini akan disiarkan di YouTube live streaming melalui channel HKBP Denpasar. Bagian C, sesi jamming Parhalado kategori lansia, inahana, dan panitia yang terdiri dari sektor 3 dan 4. Jadwal Sabtu tanggal 29 Oktober 2022. Dari Parhalado 7 penampilan, dari lansia 4 penampilan, inahana 3 kali penampilan, panitia sektor 3 dan 4 10 penampilan. Kegiatan ini juga akan disiarkan di YouTube live streaming melalui channel HKBP Denpasar. Acara puncak akan diinformasikan di kemudian hari. Kunjungan besuk pada hari ini Minggu tanggal 4 September 2022, Dewan Diakoni Gereja melalui seksi diakoni sosial mengadakan besuk kepada Boru kita Anastasia Boru Marbun dari sektor 9 yang akan dilaksanakan setelah selesai ibadah pukul 10. Dimohon kepada jemaat sektor 9 untuk dapat mengikutinya. Mohon dukungan doa kepada jemaat kita yang sedang sakit di rumah maupun yang ada di rumah sakit, yaitu Inang Nyonya S. Hutapea Boru Hutajulu, Amang R. Simorangkir, Inang Nyonya Manurung Boru Sianturi, Inang Nyonya R. Hutapea Boru Sitanggang, Amang PH Tambunan, Inang Nyonya Tambunan Boru Silitonga, Amang R. Situmorang, Inang Nyonya M. Manurung Boru Sitorus, Inang Nyonya Sitorus Boru Pardede. Marilah kita mendoakan agar jemaat kita ini Tuhan sembuhkan. Penerimaan hasil amplop Pesta Gotilon bagi Bapak Ibu Saudara yang hadir saat ini, jika ada amplop ada di depan kita, itu untuk mendukung Pesta Gotilon HKBP Denpasar tahun 2022. Marilah kita berpartisipasi bersama untuk gereja kita HKBP Denpasar. Begitu juga di dalam
janji iman manang parbueni hapor siaon asarapak mahita tutu laho paturehon ulaun ni huriata marhite pesta huria tahun 2022 keuangan di panitia pembangunan rumah dinas resort dapat kita lihat di warta yang sudah ada pada kita. Begitu juga keuangan pemasukan dan pengeluaran dalam 1 minggu yang sudah lewat bisa kita lihat bersama. Yang terakhir, ulang tahun, Majelis dan Jemaat HKBP Denpasar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan kepada jemaat yang berulang tahun dari tanggal 4 sampai tanggal 10 September 2022. Firman Allah yang menyapa saudara dari 2 Tesalonika 2 ayat 16. Dan Ia, Tuhan kita Yesus Kristus dan Allah Bapa kita yang dalam kasih karunia-Nya telah mengasihi kita dan yang telah menganugerahkan penghiburan abadi dan pengharapan baik kepada kita. Kiranya kesehatan, sukacita dan umur panjang diberikan Dia terang surgawi. Demikianlah warta pada minggu ini. Biarlah kita bersama-sama untuk melaksanakan setiap program gereja kita supaya berjalan dengan baik. Tabegema ede puji-pujian sian punguan kor ama HKBP Denpasar.
Merede hita jatuh PD nomor 120 walu, uhuk mahita papunguhon peliata bagian naparjulu. Bina sabang
Damai debata na sumurung sesalut na roha, ima mangaramoti ate-ate do pikiran muna di bahasan Kristus Yesus tuatai. Amin. Hatan ini debata nagebe ujata di Minggu 12 Trinitatis 4 September 2022 sedarion dienet sian buku Pesalmen bidu 130 ayat sada sahatrudayat onom. Ta pa yutihut mah au mama jahau dihita. Ede sia si David. Ali Jehovah diselut kiti jala ditadahodo au. Sai botohodo manang na hudul manang na jongjong au. Garisian nadeu biat tusihodo pikiraku. Manang mardalan-dalan manang mudu mau isigi hodo au jala takas do dibotoho akka dalakku sudena aidanga dong nanggo sada hata di atas dilakku tongodo ali Jehovah dibotoho do sudenai tole sia pudi tole sia julu dihaliangi hodo au jara dilinggum tangammu doau tung ma suruku do parbina toan di sisongoni diau pati bohu do dang hadung-dungan au ima sahatna di hamo kadamang dainang sasitonga ngepige heliau jongjong di langgatanon jala tapar pudi moso salah marningot tau 2010 lu terakhir ausiano rap dohot perbonang indah ada koto manang rekod do piau patah daud diri nian memang disoko paribaku buru tubing nyonya si hobbing disodo paribaku si matubang toga torop buru si torus songona so wide onak kaning iya tulu anak dihami saya ada buru si buru do nadohot noang dison si Grace di Politeknik Negeri Malang dobe semester pitu manajemen bisnis. Nomor sada di Surabaya ba diuji mah mangalului ngulu-nguluna. Si nomor 2 calon pandita di kantor pusat. Jala songona seipa lua ipurs do ibana marhuria tumuara ibangido tumuara do yema kudok anak seturi dako dangau mengatur ho noain ipurs do mengatur ho niko si nomor tolu na bulan Februari do pe saya sesada perguruan tinggi nga sarjana hukum ibana si nomor tolu ngolohurak takasan non babui petakasan nate. Iya, ada dong burtubing ison anggiku nang anggiku si matupang adong ison nebui patorakon manangise. Memang Desember, the next Desember pecium mau. Jelau dus ada padita na senior di IBTON. Nacik Ramda mang. Jela memang audo no perjulu pecium sen di bana ide. Imajote. Tak kenal maka tak sayang hendak. Di hamu kadamang dainang nahina holongan itu hatta Jesus akapade bisuk madok adong pitu unsur universal inna adong pitu unsur universal di ngulut tahun
pitu paradigma ina. Panjang, lebar, luas atau keliling, tibo, isi, kecepatan, napa pituhon kesadaran. Dakoto, adong para ilmu sosial di son, dakoto, kidaku anak si hotang adong di son. Iya. Sudi tatad dadoi. Ale unsur papitihon nakening dak sudi natape adong kesadaran di kita. Ale olo dak sadar kita. Itu neng donokku. Jala di dok akapat dibisuk dimensi kesadaran, dimensi napa pito nakening adong do di akana poso ni debata. Adong di aka panurirang ni debata. Jala tongon sadarion adong do di si David. Kesadaran ahemai, kesadaran akan kehadiran sang pencipta ima debata. Edak sudi jol masadar. Rasa butuhian kesadaran nasa sadaon khusus don ima menyadari kehadiran ni debata di nguluna buasa hudok songoni Bupati Batang Jawa Tengah na ditakup KPK natari dan ada kesadaran ni mana ada debata takup KPK ibana jadi mau didok kesadaran di son ima perdumuan ni intelektual, kemampuan berpikir dohot bisuk menang hikmat. Ido nama buah kita sadar na jonok do di mata. Memang dongata aliran tertentu dia Kristenon sejauh doa inna di mata au madok daun anggo pangukapot tulu unang emosi sama mamang nangep pehubain pangukapot tulu 20 molohia dan adong ison nate saya ada sian lukisan terkenal sian Italia Leonardo da Vinci salah satu refleksi ni pangukapot tulu 20 ima na jongjong Tuhatta Yesus Kristus dijuluni sada pitu na soadong kuci-kucina ima refleksi ni pangukapot tulu 20 sasitonga debata tidak jauh dari kehidupan kita di pintu hati kita. Leonardo da Vinci aja tahu kok ada Tuhan Yesus di pintu ni rohatai persoalan nan waeng kuci-kucinai hita do maniupi olo manangdak kita majalo ibana hita do mabuka pitui dok do diudut nan non berekam non pangukaputule 20 molo tabuka tauka pitu ni rohatai masuk maibana jalan mangam minum rap do tita ima ngulu nati nogu ni debata. Apostel Paulus mandok nasa natinogion ni todi goaro donasida anak ni debata. Tusukuk mamu isi do anak ni debata na di ruangan on mertudu ojo nagudangan na sanksi isi do manuruhamu rotu garijong hah sanksi doang mo, apa? Alena kening songon bagak lu suara ngono. Si patanai do lonong doa. Enak sol mardungan haporsia doa mo mangen deoni nak ni. Haya we sanksi ya. Tari dedui anak ni dewata menandang nama redei nak kening. Kata inang. Dung Yesus maringan dia
Itu kalau tidak dinyanyikan merdongan naporsion, nggak ada gunanya itu. Dak pola be, anggo hamu anom mali jebu teh, anak pala hudok di zona teh. Kesadaran nasongonido adong di si David mangedeo pesalmen 120 siaun. Ede batatai dang dawi tidak sejauh doa. Jalan yang donokku dakolan apotik 24 jam nah dong. Manang dokter jaga 24 jam dong. Debata tai nata soba di bagasa Kristus Yesus debata 24 jam doi. Unang erpo hamu adong nahulip di mana? Dah adong nahulip di mana? Tarida deh. Hudok manakso hudok hataku ina si David nak keningkan iboto hodo. Modom merdele-dele nau iboto hodo. Manangah nau pikirin iboto hodo ina. Jedang adong nahulip di juluni di bata. Asa taboto hiani. Do na naing majahati do na mergabus iboto do. Luar biasa dulu di Batak tahun. Isya horo kita, anak ni bupati nggak ada dokter buah nih, 7 luni di Batak. Anak ni Demang, nah dokter buah nih. Anak ni jenderal, isya anak ni jenderal ison. Anak ni gubernur ada ison. Dokter buah kita itu 7 luni di Batak, asal tahu nih. Nah bui ro 7 luni di Batak, Holland anak ni di Batak ada. Marhite edena terutama marhite tangyangna ede bata tahun luar biasa do alai setabotoyan sigijang roh dan gue roh 7 luna sigijang roh dan gue roh 7 luna di bata manangah di pangasau kamu nai ngulu mulai mulai hidup nomor 2 di pangatusion ni budaya ni alak Batak mertua ahai dan do sian netuli ahai amoraon agabeon asangapon ima jolma na mertua asing ni dia kapadohan ni mertua mau pungisi aha dinggat-dinggat denaki sudi persikolana indah dinggat-dinggat sudi nguluninya nakonna indah ima padohan nasomal tabigi di hatania kan itu tua laho menilai ngulunia kadongan nai esa sitonga mertua adoro anggona kining hatuon ni hajol maut doi hamoraon hagabion nasangapon buasa tukang becaan bui mangulu di sana tiki hiado merdele ni kami rap dohot ruasta nah kebetulan nah hujo kami lau membangun sada gereja di pinggir kota Surabaya bijui bana kadongan nai. Alai saya makatai kami masuk mami neng merdopugu kami mangan. Sah mami hutudu kami rumah makan Padang. Tongon di Sipangidelen. Karena jagodo rumah makan Padang mengalami posisi. Tongon di si modum piga-piga tukang beca. Nata buat tukang becaon marukor. Indah kan? Indah kan? Roma sada namorani Surabaya. Amang pendeta. Bapak ini yang paling benar hidupnya. Ini mana? Wah, tersongko tahu. Sada konglomerat. Najagoan konglomerat ni Surabaya on. Dengan nami membangun gereja ni pinggir kota Surabaya. Si dia duduk ni bapak on madok. Tukang becau do natu mikos
dung hudul kami patakasami musai ada maksudmu bapak idoko tukang beca do na tumikos badak tumikos iba namang padita enak olah dapat 1 kilo 2 kilo boras do gabas do kangkung saikat ngamula kitu jabui dang luja so kami dang ubetek ko amang siat tukang becai ang padita do madoki beteng ibara do na tumikos na madala ni ngulon ni nabi nama. Ini soal kesadaran. Kan lu jago doh aman, ujung ni bulan maretok kami di usaha kami. Sedia ko gararok kredit paula kot tu bank, ini mana? Ini bicara kesadaran ini. Wasa sada kalau ngomong konglomerat madok natumikos tukang beca. Gabi didok ibana do, dak keati kosmo do pahami ina, so tukang beca nak kening ina. Rupanya iri juga orang kaya melihat rukorni tukang beca ala namudum. Persoalan tu ni. Buasa tukang beca bui tabu menikmati ngulun, ya au namora dan bui menikmati ngulun ina. Itu juga soal kesadaran itu. Jadi oriamu aka gijang ni ruamu nate. Atina. Jangan sok kali kata orang Medan. Ini anak siantar ini. Luar biasa do debat tahun. Jolma pardosa songo kita idapoton. Aisyah urah itu. Paupun ni raja, anak ni raja, tohor sudah anak ni raja kita. Kalau memang kerajaan ada. Alam ko raja na sesedaun, danggoy di jonoki, molo mardungan gijang ni roha. Hidup bain amang inang, molo adong no marga di Portibion ahame. Ahama no marga di ngulumuna. Lalu Tuhan Yesus madok disi artam, disi do roham. Disi artam, disi do roham. Ina Tuhan Yesus. Menurut apa dulu tu epistel nak kini, dang madok asa tahasuguhon bapak ta, amung ta, induk ta, daun dang madok songoni maksud ni epistel nak kini. Buado ita mamaya ko prioritas di mulut tahun, taringot tu mulut ta secara utuh. Isya prioritas di mulut tahun. Hepeng munai, arta munai, tibon di parsekolan munai, ido nomor ka, bui ora paluok kamu hepeng munai bui do paluok kamu, sian hamatayan, usukum bajo, nah uboto sat sonari, dangadong na bui paluok dirina colma pardosa, mate itu sudah, disodo Parmalang, padudut mulai hari Senin, Selasa, Rabu, Natpare. Utaro kami do akka nama tua tuinganan namar budi adong mona burjon adong mahakim tinggion anong ruas habison ternyata marujung do sudi jaladang bui paluaoni manang ise dirina sian hamatean. Kau dok nak kening, ada nom marga, hepek tak tidak, hamorot tak tidak, hauliot teh benang dan bui peluk kita sedu sedot amatian. Amung hatam panom nai pe dan bui peluk kamu sedu sedot amatian. Nanti yang maksud turi natampan. Mulai apa emang? Mulai lihat tuh hatta hauliodot hatam panot di kita. Alengot kita ternyata tidak bisa paluh kita sedu sadota matea.
Mana ngagi HP non mulai sen ujung ni ubuk tahun, satu ujung ni 4 tahun, dan adong nebui taluk paluok kita sen dosa do tamatian. Jadi luar biasa do debat apa nopa tak kalau so ibana di pangatusion rotu hita debat apa nopa ibana. So ngoni mebegak na hita nak kening di kebaktian on. I believe in God, I believe in Jesus Christ, I believe in the Holy Spirit. So ngoni majago ni padohata ganuk minggu. Dibuat kamu do lewat sepitui padohan hata porsiote tunggu lumuna. Dibuat kamu do. Ibu kamu do tu katore, ibu kamu do tu tongan-tongan di jabu. Una kolak kata, kolak padohan. So ngoni mebegak na. Porsche. Songon siat suaranya memang meyakinkan do. Alai sanksi do. Alai memang sifatnya isena saya tong det songon na jago madok manangah. Ikon ido tado di kenyataan ni muluna. Betul enggak debata parholong rohai ngulu di ngulu munai terida? Jalanungan tatad daibana adorang mamuka sian sehete-hete kota. Ido hatana tu Timotius. Kita dadi batado na idok ni si Davidon pe idok si Timotius deh. Geriada panurang Jeremia madok adorang di bortiat dobe ngunga hutad daho ina di bata tu si Jeremia adorang di bortian. Hene keleh enak. Ibu tamu udah mulai yok hendak keluk. Siapa yang bergerak di bidang kesehatan? Malah hudok hendak keluk atau bulat dedon. Dokter spesialis kebidanan kandungan. Sedikit agak sombong sedikit lah enang. Mulai bagasan Kristus bu itu sombong. Ala indokku per rumah sakit. Ibu to anggiku buru tu bingot do. Nah sudah gawe dokter medis doa ide. Inong perawat rumah sakit pusat angkatan darat Gatot Subroto Jakarta. Inokku buru tubing. Tolu bulan sasitonga song padohan ni debata tu si Jeremia adorang di bortio peo ngahutad da beho ngahutodo beho inna. Jadi mamuka maaf setabi janin 3 bulan itu Allah sudah memperkenalkan dirinya kepada kita jolma perdosawan. Duk sorak kita tu portibion diuduti inong dot among naburjui patadahon debata parholong rohai marhite pendidik do pengajarion natajalo di tong-tongan ni keluarga ta si tahe mana patadahon di bata parholong rohai itu ita dan among do inong muna tikos deh emang inang iya prosesnya sudah panjang sebetulnya si David pesgoni do among na si Isaiah par Bethlehem ngai patuduhon isedo di bata parholong rohai melalui keluarga tatadado di bata parholong rohai marhiti pangajarion natajalo lulus dohamu sudah tahe sekolah minggu tahe lulus dohamu sekolah minggu lulus iya kebetulan guru sekolah minggu do di HKBP Kramajati Amak Siap Turi gini-gini pensiunan guru sekolah minggu ini. Among do tinokta idu patadahon di bata parholong rohai itu hita marhiti sudui perdalanan ingurut tahun jala satu na tobang kita dewasa mamulik mahita senatorasta pajongjokon parsaripiota laos ido tong tamemehon ta pasatoka ianakon anak do burut tadi tongani keluarga. Jadi sesitonga tidak ada dasar. It's no reason
to forget Jesus Christ. It's no reason to forget Jesus Christ our Lord. Tidak ada alasan untuk melupakan Tuhan kita Yesus Kristus dalam kehidupan ini. Tidak ada dasarnya. Tidak ada penyebabnya. Tidak ada alasan. Enak si patah dotong gabi natapaida do namoran. Saya neng gabi mamora kita. Tapaida nian akan nabi tengan. Saya neng dohot kita song ni. Itu pun si patah. Emolo memang iri hati kita tu hadingga numma iri hati kita. Bulus maita tu akajol mana burju kita iri hati. Iri hati sama orang kaya, dia perih tapi yuti-yuti. Iri hati sama yang lain, iri hati sama orang baik lah. Kenapa dia diberkati Tuhan terus? Kita tidak. Kenapa? Kita tidak sadar dan melupakan Tuhan. Jalengot tamu. Moladong nom marga suku-suku kunak kening. Moladong nom marga di ngulut tahun ima perjupata do kesadarata di kehadiran ni debata di ngulut tai. Di sudi perjalanan ngulut do diula debata na dinggan laho pasaton natu hita. Imana kening paduhan ni Apostel Paulus tu huria Rum. Nasa na tinugyon ni Todi guardo na sida anak ni debata. Di Evangelium Yohanes bidusede ayat 12 takasudok manang napiga na majakon ibana tusido leonon na huaso jala guardo na sida anak ni debata. Pardusa gabi anak ni debata. Isemai. Au sada. Do ina. Do to amang. Do so nasangsi terus. Amang na baju beleuon. Do teh. Oi do teh. Memang dong leban saya maredeamu molodang dotamu tu ben wagicang. Bulus pinason nomor hurion. Molodang dot. Aupe itortibu do tinggal ku tanggal do baju na birongon. Do tangyaku lau majalah tohonan. Emang bu berdoa majalah tohonan apa di tahun nama inang. Hudok do tu debata dak sanggup au Tuhan alemolo memang dipaluaso jolowani au Tuhan asa unang salah di hata do pabainan songo paditao boy sokono muna mak padita set turion au do padita no pugus dia ke bibion nyot do pesada simatuaku padita kasihanus sitorus nahinan guru ni tolu eporus na 70 eporus si marmata eporus du betubing amak simatu aku inang kebetulan padita jadi au ma padita helani padita namarna punasa anak nanaing gabe padita tulu sudut keren gak amang senteri Allah memang naik tuban wagicang dohami dihami doha nguluan dihami doha luaon ale sotung tubuh rohamun ada dan ngicang rohku setong na burjuan nau edung naik pecil doa saya dimasuk ke kota media Malang melorong nih anakku muara pakpahan pangaribuan nian ibu kota ni Samosiran, Pangururan. Di situ ingat anakku terus. Kebetulan dak kutabita pimpinannya kebe dak sangai. Menabi Tuhan Yesus do ulauku. Jala dipigau ngianan upar hatopot do naidok ni si Davidon. Campur tangan ni debata itu menentukan siapa kita. Jadi kualitas ni jolma na partibo ima. Itu nedok ni Psalm 122 ayat sada. Manangisin na makabiri Jehovah
Jalamar parange di dalamna jolma namar tua doi. Jadi jolma namar tua ima jolma namar parange di hatani debata do mangulahon hatani debata. Takas makabiri jahuba. Itu ban di buku poda bidusada ayat pitu. Tae adong namar ningot. Biar mida jahuba do parmulani parbinotoan. Biar mida jahuba do permulaan ni parbinotoan. Semua pengetahuan yang ada di dunia ini molodang borhat sian makabiari jahuba tidak ada gunanya. Los dokter kamu, los profesor, dokter, insinyur, kiai haji kamu, dak pula persoalan. Jadi emang inang molo mamereng kualitas nih sahala itu bukan dari skillnya, bukan dari kemampuannya, bukan dari keahliannya. Jadi memang si paresor do DPR tahun molo mabayan menentukan pejabat non fit and proper test nai nomor sada ditadda do debata manangdang. Ido kualitas ni jolma nasi tong. Ido kualitas ni ngolu partibo tatadda do debata. Asa masuk kita tuh horong ni aka jolma de berkualitas. Jauh nak tadok, nah ubereng memang saya tidur ngadok. Nah holongan raku mereka, ngolong raku mereka. Semakin dia sering bilang makaholongi, omong kosong itu biasanya. Utagonan unak tahatahon, ali tapa tuduh do holong ni rohate. Tumanang isepe. Utama do persoalan Nobel gen yang di hutata, ngadohot deh, kepedi deh, di si tebe tok uluna, ala dung haruar kebijakan ni Presiden Jokowi madok kawasan Danau Toba akan dikembangkan, noaeng rame-rame pangarato manukun sertifikat ni tano ni gereja di hutan nabi, memalukan. Suatu ngadong, saya tongkat ta. Nian dak kubigi duwe per Denpasaron mulak tu tanah gawe perbeda. Enwaing sedia madalan ni aka pinopar ni na di hutan manukun sertifikat ni tano ni huria. Ai 150 tahun nasal po duwe pasato punga tu huria. Tanoi gabe inganan ni pergerejaan. Sertifikat produk ni NKRI doi, produk ni NKRI do anggota upung mangingani aka hutamu nabi kan lubi 150 tahun haru Indonesia 77 tahun dobe natori sada sedia dalam naik kosukuno muna tuhami aka pangarato par Jakarta museu doi. Kebetulan magudang di Jakarta doa men gabe lomo-lomo ku kritik per Jakarta. Anggona julu homa di hutate dongan ni bapa do oma ate digat sumatua ndo ku kirip pame be amung inong sabotom muna mangaluri hepeng noeng molo tabangun do kawasan Danau Toba itu luar biasa itu di situ haroran ni hepeng termasuk maksiat turion utade dua lakon saupu bah paditan ni rasot muara ona tori sada. Songo dia si matupang tinadda do. Songo dia ritonang hutadda do. Songo dia si regar hutadda do. Namara-marangi do haruar sian samosiron. Pajongjokon muara. Di situ pajupang dok bapa natori sada tuguni si matupang. Dapat ditersok ni muara do natori sada. Nyon termasuk natoras nyon. Jiutan dulu, angko parmuara, jangan coba-cobalah. Dangadung dalan mempersoalkan sertifikat tano ni gereja. Silion-lion ni dopung deh.
amang inang molo muruk amak siat turion borha peo meninggal den pasaran non. Ale molo muruk di bata buhi na sawoti kope dang bui dinganan na saboto kita. Molo muruk di bata dok kamu tua kakanggi muna atik nadong si solhot muna di Parjakarta nama persolhon tanoni gereja. Molo muruk di bata dangadong na bui. Ale molo muruk kamu mulak pehamian non teh. Molo muruk kamu non mulak kita teh. Dak saya upah ide hamu hamian non. Ale molo muruk de bata bohi nasawati ko pedang gue dinganan na sa tabotohian. Luar biasa do di bata ton merpengaju. Ale luar biasa molo sadar do kita na debata na burju do debata tay di bakasa Kristus Yesus. Ido parmirutan na partibo idok si David dison kan luar biasa do molo dipaluas debata kita manada ibana. Jalan luar biasa molo dakola manada. Luar biasa do debata tahun molo dipaluas kita mangulahon lomo ni rohana. Tapasaut di debata di ngulut tahun. Manang na pegawai negeri atau pegawai swasta, manang na perusahaan sendiri, manang na tukang beca kita, manang na parmocok-mocok kita, manang na parpasar pagi kita. Molo taulah dolo moni rohani di bata. Ido jol mana mertua. Jalan luar biasa hudok amang inang. Dangadong di bata asing ni debata nata sobba di bakasa Kristuson naulu patadaho dirina tuhita jala di paloas ita manada jala di paloas ita mangulahon lomo ni rohana idone dok ni tuata Yesus Kristus martua do jolma nama nangihon hatani debata do mangulahon tudos main songon halak nama roha pajong joko bagasna digijang di batu mamak bagian ni jamita didolok doi. Ibu tahu do jami tadi dulu. Sada tokoh dunia nama jalo menginspirasi jami tadi dulu ima evangelium evangelium Matius bidu 5 tu bidu 7 di sido nak kening ayat na hudogi. Salah satu nasanga majaha ribak-ribak nih buku evangelium Matius di penjara di salah satu kota di Afrika Selatan. Ido na menginspirasi mabuan bangsona merdeka isemai adong na boto berarti nilai sejarah muna tongdo roa dua teh. Mahatma Gandhi ido ban di guari Mahatma Gandhi halak Kristen na sutardidi bana ala dijahai bana do mertua do anak mertua do si buat dame goar do nasida anak ni debata mertua do jolmana ias roha idaun nasida debata ima hata hatuaon di buku evangelium Matius bidu 5 hatuaon nawalwi. Bayangkan yang bukan Kristen pun Tuhan kasih kesempatan Imam Mahatma Gandhi membawa merdeka bangsa India. Nah, tori sadar be merayakan ulang tahun kemerdekaan do India. Ala Hindu deh, ala di palos Tuhan itu ibana taruli, ala di jaha ibana Jepang ibana ribak-ribak nih Bibel di kota Cape Town, Afrika Selatan. Di kota Cape Town. Ingat, adong nahia set kota Cape Town. Dang dong dope teh, memang dang hutatta teh, muara do hutatta teh. Ale memang ingot tamu amang do taminang, molodak tabangun ni kawasan Danau Toba. Kita ma bangso naso tumada di bata. Mulak tuhuta unang patubuhamu persoalan. Mulak tuhuta bangun
kawasan Danau Toba. Luar biasa deh. Edang di Denpasar Robe mengelui hepeng ngamanginang. Di topi ni tahu do. Di kawasan Danau Toba do. Buat sebagai Presiden Jokowi perjulu mamereng manatap dengan naluri entrepreneur na bui mamereng haulion di kawasan Danau Toba. Kenapa Presiden Jokowi melihat itu? Jadi pikir kamu mamang inang buado tohodo kita anak ni di bata, tohodo kita sisian ni di bata. Hidup bain namang do minang molotukpe nunga taruli kita dia ke pengajaran natajalo aleneng dohonon jolma pistar rikot jolma pistar rikot ale jolma bisuk rumikot asa tabotohiane. Kita pintar ya, tapi kita menjadi bijak mengenal debata itu jauh lebih baik. Jadi jangan bangga kali kita mang dengan apa yang ada sama kita sekarang. Molodang kita dahamu debata parholong rohai di bagasa Kristus, nasetok tong pahitutok kita, nasetok tong maka holongi kita, nasetok tong mamasu-masu kita. Nggak ada gunanya hidup ini. Di pasat debata pe nguluot tuh kita ditikinan non dapat suku non doi sede-sede non mabel laporan pertanggungjawab doi tan non ate emang gitu kan yang bui hamu diboceng inat ada hamu inang dang bui boceng umuna mata dang bui si bain laporan pertanggungjawaban nabi don non taringot tu sude nata jalo sede bata nyon mulai dari sianon satu ujung ni paton. Unang ripuamu peri-perion na menguluon naong ada laporan pertanggungjawaban nanti. Dak pabir-bir ko naong. Sama-sama kita nanti. Alam memang menar baju na biro kono sonon. Uborak don non elus nami tu debata rabdot padita siaturi. Daripada hamu boy do be. Edangi pat orang padita nami na songoni emang padita. Hamu boy do be mangelak non. Alen go padita si otang do padita siaturi. Gak bisa lagi, olan sangat no dibayar tuata sonon, angwau, nakoto ba, itap ni pangalemu Tuhan nunga hula, nunga hu, pasahat tanggung jawab songo padita, idon non, alera koto ba amang padita siaturi, angwau non jelas do memang, marukil do mangalem lapor pertanggung jawaban. Sanga mangalu-alu inangon non edak tikos Tuhan padita si hotangin no bahaya do tongon jol mana mertua jol mana berkualitas itu jalan nunga di pasat tu ita nunga di pasat ita tu ita marhite Kristus Yesus debata parholong rohai naro mada potok kita jolma pardoson tu tonga ni portibi marhite hamamate marhite hakeheonna laho makokop kita persoalannya kita dengar apa enggak tahanguluhud do manang jalan di sido ditikinan non iko sado itu sih. Hidup bain namang doto minang molo Yakubus mendok haporsion somardongaton parulaon ahme jolmanahai haporsion somardongaton pabainan ahme iya jalan memang unang dipawototo dirina anggota ni manen kordo anggota ni punguan ina do alai tu tetanggana berbedai
Apalagi di hutan halak do ita dah. Di hutan halak do ita noen kan. Edang hutan yu putta on belion. Nama ngalui mamam bu iso teh. Nah idongani padita siaturi do hamu. Nutuan yu do burju mak siaturi om nolo mangale madongani hamu. Selinai amang inang nunga parjulu di batatai marhiti Kristus maka holongi hita. Dia sedang menanti kita. Setiap saat di bata di bahasa Kristus terus do pai mahok kita. Bican di paluas do pe kita. Partikian asini roha do no yang nadi hitaon. Bican di paluas do pe kita. Kamu mama mareso na dirimu nate, songo dia kualitas hubungan munado di bata teh. Nak pola bersaksi hamu ison anon gebe dak sidung anon permingguat tahun. Hamu mamulak tu jabu pareso hamu hubungan munado di bata. Ala memang takas do. Ise do jolma na mertua ima nama kebiari jahuba jalan marparange dia ke dalanna. Itu kualitas manusia tertinggi yang Tuhan sayangi. Tu sido hita dijauh sederion. Ala memang dijulu ni debata songo tema patar dosa lu na diadupan ni Tuhani. Semua nyata di hadapan Tuhan. Tidak ada yang tersembunyi. Salinai so padohan ni pangukapan dibigina marpinggol ma hataon. Selamat hari Minggu ma dihita. Amin. Pertanyaan maita. Ali Tuhan di bata amanami, di bata perolong roha, nahu sobahami marite Tuhan nami Yesus Kristus. Sidok mulia kami Tuhan. Ala didongani ho, diramoti ho, jala dipasu-pasu ho do, manalpuhon sada partikian ima minggu nasalpu. Jala taruli hami syak katam noeng nop marsaringar di tonga-tonga nami. Homa naing gabi di bata nami, madongani hami. Pati bohon kualitas ni hubungan nami doto Tuhan. Bicara di paluasro kami dope padinggaton hubungan nami doto. Homa naing gabi di bata na burju di bata perlong roha na naing madongani hami. Sian pangiduan roha do pikiran nanggulu nami. Homa gabi dongan nami medalani ari-ari di minggu na baru. Rabdot sudia ka ulaon nami nama ragami. Di huta nang di balian. Jala tuho do pasat tami nang Huriam HKBP dan Pasaron Rabdo sude parladu nami naniulun ni amang pedita siaturi naing hubuk tihok kami do sude nan pinangido ni hatam sadarion gabi bagian ni ngulu nami may gabi marurat marparbui di bagasan roha pikiran nang ngulu nami maradopo kodong maradopo dongan nami colma pasu-pasu masuk di pakubasion ni Huriam HKBP dan Pasaron los tuhodo pasat tami nang aka amanami inanami na di bagasan tangyang upang ido kami alani aka parsahiton inang nyonya utapia buruta julu amak simorakir opu jasod duli nyonya manurung buru siaturi nyonya utapia buru si tanggang amang piha tabunan inang nyonya tabunan buru silitonga amang si tumorang nyonya manurung buru si turus jalan nyonya si turus buru pardede nahuboto kami hodo debata jala padauni bulut disahit ni nasa sahit hajol mon nami naruh kami marpangiduan
pamalum ma akadamang dok dainangon. Asarap pami na yang memuji pasangapon kuarmu tua kapartikian di parsoran di tongani huriam. Gudang nari dope naupangi doa kami tuo Tuhan. Ale marpanangi maho marhiti tangyang pribadi nami naro tujulom asih roham. Jala sisa dosa nami nagudangi. Upuji upasangap pami goarmu di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Marede kita huhut papungu pilihan buku ede nomor 297 ayat mamuka sinait sada.
ramoti dongani urupi mahami sai tongu wawon ramoti dongani urupi mahami sai tongu wawon Tuhan selingit maaf sondangi rohatku tongkas gogokku so ada dia Tuho au paringgas Tuho au padono dihona maaf Tuho au paringgas Tuho au padono dihona maaf Tapasama pileta martangyang mahita. Ali di bata manami dewa gijang. Hodo haroroan ni saluhut sililon nadinggan do nasa ulibasa na mau diutus. Upasatami masian na leomi tu kami pilihan nami tu ho. Say jalo may gabi uap na hutsos di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa ku parasyak kami pilihan on. Pati buluhan rajamu di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang ni silelomi tu kami. Asalam girgir kami madok mauliyate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali amanami na ibanu gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajommu, say saut malomo ni roham di banutongon songo na ibanu gijang. Le homma tuhami sidaro nangulwa siapa hari, say sama dosa nami, song panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami tugiut tu pangucunan, palua mahami siap pangago. Sedame jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon tadebata ma buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon tadebata ma buhina tuho jala di pasaor homadame na tu todim. Amen. Iya, di hamo kadamang dainang mulai tema di persauratna di minggu sedarion jala sahama tabinami AKBP Resort Malang tu kita sudi ruas ni huriado parladu ni HKBP Den Pasar Bali. Horas madi kita.
Yesus, ubegi suara, oh Yesus, naman John ihutong bersama diriku, bersama diriku, bersama diriku, mai untuk Yesus Tuhan.